Norok sadi, chwng sadi simi sino osombo, chwng sadi simi di ta hoito na, Roman script sadi to sawi ta hoito na, kok wansa bai ke ma sinai, kebo phai sao Devanagari ma kainai, tamo khe sombok tong bagwi. Jitendra Chaudhary nang tei proshno khaio. Tamoni bagwi tamo sombok, tamo osombok? Wansa sai mwchango. Osombok. Tamo osombok wngnai? Moha chini. Mohano chwng 184 jon raja, raja tokai sason khaikha. Mo chini laibuma. Tei khoroknwi raja sason khaimaya bano. Kwthang tabukbo 186 nombor raja tongo. Bono chini laibuma. Tangwi osombok wngnai? Uttarakhand rajyo mankha oro wansarok kun problem kwrwi. Chhattisgarh rajyo wngkha wansarok kun problem kwrwi. Tripura khaknwi hinwi jodi Greater Tipraland wngkha wansarokni ki somosya, tamo problem wngni? Biplab Deb, norok nai Biplab Deb tamo sajak boktwitao mukhyamantri kokman por. আমি শুধু ডাল খাইতে জানি না, আমি চাকরি খাইতে জানি। Are, nwng muya chakri chama bo kok kotor doba. Bwslai tongkhe, bua tongkhe, bukhuk tongkhe, musuk bahan theke khi porjonto chai mano hai khe. Tamo abo tamo borok bo? Bo ki sana muchungo je আমি চাকরি খাই দেখে সমস্ত তিপ্রাসাকে বিপ্লব দেবরে প্রণাম করব? Bo Tiprasano hamjakma porichoy rwna muchungo chakri chama bai. Biplab babuke আমি বলছি, Tiprasano hamjakmani porichoy rwnai khai Greater Tipraland no somorthon khaidi, chakri chama bai wngnai, chwng bwkrai raksa khai. Abo atwi phaikha. Agi kekla bo phaikha ble. Nripen Chakraborty bo agi haikhe phaikha. Master. Kokho phwrwng paikha. MA pass borok. Khowai rogo Da Nripen. Sabo Da Nripen? Da Nripen master wngwi phaikha. Ani ma se Nripen Chakraborty bai kokho phwrwngjak khe. Ar Da Nripen tam khai langkha Tripura o. Tini porjonto chini borok a bwswk bai kaklai maya khai. CPM khai tabuk dino wansa to CPM khaiya. Tiprasa le po dukho CPM khaiya ang ang kosto abo. Je CPM party Kutnabari o nok sokmani, Ampura o TSR bai nok sok.